Nos ta bai resa. Nos ta bai resa. Tata di amor, awe awe tardi, Señor. Nos ta gradisí bo, Señor, pa tur kos ku abo ta hasi. E echo ku nos abo duna nos bida, rosea. I ku awe, Señor, na e momentonan aki, Señor, nos por studia di bo palabra. I tambe, Señor, ku nos por Ricibi esaki, bo Spiritu Santu clara nos, anto conocimiento cu bo y cu nos cual mas y mas cerca di bo, Tata. Ta nos pidimento, guia nos den e studio awe, na loke nos ta pidi, Tata, den e nomber di Jesus. Amen y amen. Amen. Ok, ya bo sa nos a deal cu e parti aki, nos a cu e Kinanan bin ariba i e kinanan. Sí, so ku e akinan tambe. Sí, nos a stop e ora ei. Sí. Sí, ta ku eseinan. Bon, mi ta resumí un tiki pa nos por sigui. Básikamente, manera nos ta mira kinanan, ku e plannan ku nos a pasa den, nos a kòrda esakinan, ku nos a kue, e pasonan, e evangelio den práktika, nos a kue tur eseinan. Pero lógikamente nos sabi ku Beibel bisa nos den Juan dies dies, Ku enemigo bin pa hòrta, mata i destruí, pero Hesus a bini pa nos por tin bida i bida na abundansia. Ke men, si e evangelio, manera Beibel ta bis'el den Romano unu dieseis i tambe versíkulo diesshete ta bis'é, ku e evangelio, e lokual ku nos ta studiando awor, ki plan di salbashon partí den e fasenan aki, den e parti di hustifikashon pa medio di fe, drenta santifikashon mesora tambe, ku ta, laga nos bisa, te na binida di Hesus. Anto e ora ei, ora e enemigu a mira ku hende por haña salbashon, e plan e ta funshoná, pasobra tin hendenan ku a bib'é, a muri den fe, ku finalmente nan ta salbá den Kristu. Dus finalmente e enemigu a traha duru pa e por pervertí, ke men e por stroba e evangelio. El a purba pa medio di mata kristiannan den pasado, mata miles di kristian wak ku nan ta renunsiá nan fe. Sí, algun a renunsiá nan fe, otronan a keda para duru, anke ku nan bida tabata kore peliger, otronan a muri pa nan fe. Entonces e enemigo a intentá den hopi forma. Anto un di su formanan ta persekushon. Pero, loke ta pasa ta un di e formanan ke ta tin mas éksito kuné ta e forma di meskla entre, laga mi bisa, drenta den e iglesia di Dios mes. Anto for di eiden pervertí, trose e evangelio. Right? Pasobra si e por drenta kaminda e bèrdat ta, trose e bèrdat, anto e ora ei kiko mas tin pa strob'é? Right? Pero, manera Dios a bisa den Romano capítulo nuebe, cu ora Elías a haci e pregunta bisando, Ok, bon, ta ami so a keda akinanan como, laga nos bisa den e caso aki, como profeta? Anto e contestanan di na dje tabata ta, No, mi a reserva, Dios a bisa, 7000 mas cu no a dobla rudia pa Baal. Ke men, den otro palabra, apesar cu enemigo su intento, el a haña éxito por parte, pero tog Dios tin un reserva einan di hendenan cu no a buig, dobla, pa pa Baal, of den e kaso aki, pa Satanas. Dus tin hende ta teniendo ketu bai n'e evangelio berdadero tambe, otronan a aseptá evangelio ku a wòrdu kambiá. Dus tin un guera konstante e ora ei, si bo wak bon, tin asina tantu religion awe. Asina tantu evangelio, esun ta kere esaki, esun ta kere esaya, de pregunta ta lanta, bon, ken tin e bèrdat anto? Right? Unda mi ta ken, unda mi mester ta? I ta p'esei mes e promé paso ku nos mester dal semper ta Skritura ku orashon. Beibel, orashon, Beibel, orashon, anto via di bo e Beibel, e orashon, Spiritu Santu ta guia bo kaminda bo mester ta. Awor, asta di esei, tin hende ta bisa bo, Sí, pero ami, Dios ta guia mi den Testigu di Jehová. Otro ta bisa, Ah, no, pero Spiritu Santu ta guia mi i awor ki mi ta un Pentekostal. Otro ta bisa, No, Dios a manda mi katóliko bèk. Ke men di, Ya, ora mi wak e sini tambe, Spiritu Santu no ta por manda un hende den, laat nos bisa asinki, den diferente kaminda. Right? Si un hende bisa Spiritu Santu gui'é, e otro tambe, e otro tambe, anto yori tur, tur tres mester ta e mesun kaminda. Mi sa si rumannan ta komprendé kibi ke ben. E ta duidelijk. Sí, awe ku a bira un tutu, pasobra e enemigu a sòru di hasié un tutu. Right? Pa e hende no haña Cristo. Esei ta tur e kos. E ke, e ke brua e kaminda, pasobra Beibel ta bisa nos den Juan dieskuater seis, Hesus ta bisa, Ami ta e kaminda, e bèrdat i e bida, niun hende no por yega serka e Tata si no ta pa medio di mi. Ke men eur ei, si diabel a wòrdu bentá abou manera Revelashon 12 ta bisa, el a kai abou manera lamper, ta nifiká e ora ei ku e no ke pa nos alkansá e kaminda ku e a kai for dje, for dje. Right? Dus e ora ei e tin ku kambia e kaminda. E tin ku kambia e bèrdat ku finalmente ta buta ku nos no ta haña bida te pa nos yega seka e Tata. Dus ta p'esei mes, i e kaminda ei ta den e santuario, ta p'esei mes enemigu den Daniel kapítulo ocho el a benta e santuario abou na tera, el a benta e bèrdat dje santuario abou na tera, pero Dios a lanta un grupo spesífiko Na final di e profesia di Daniel ocho 14 ku ta papia di e 2300 dianan, kual e santuario òf e bèrdat dje santuario lo bini bèk. Hendenan lo kuminsá studia bèk i haña e bèrdatnan aki bèk. Dus di e forma ei Dios ta restaurá, purifiká, tambe su santuario. Oke. Dus Dios semper ta na kòntròl Enemigu semper tambe ta trata di stroba kos. Dus tin un guera, loke nos ta yama e guera spiritual awe ku tin den mundu. Ta p'esei nos tin ku resa bèrdat pa tur hende ku nos ta mira, hasi orashon pa nan, pasobra e e wak, hende gewoon ta wòrdu siegá. E hende no por yuda, bo ta mustr'é un ko, anke e ko ta duidelik duidelik skibí, e no ta mir'é. E ta les'é, pero e no ta komprondé. E ta mir'é, pero e ta manera ku ke mir'é. Dus nos tin ku ègt, e kòke ta ègt Dios so por yuda nos. Right? E ta, e ta ègt Dios. Pasobra loke enemigo hasi ku e mundu aki, siega hende, e ta, bo, bo no por mira. Un hende siegu no por mira. Mas aki bo hasi. Right? Ta Dios so por duna hende bista bek, den e kaso aki e bista spiritual, pa bo mira. Dus oké. Dus t'esei ta loke enemigo a bin ta hasi. Anto p'esei nos a studia stapnan dje evangelio, nos a mira ke ta kome, ke ta bebe, e parti hustifikashon pa medio di fe, si bo wak na kòrá. Pasobra t'esei nos a trata te ainda, un tiki di santifikashon. Pero mas bien hustifikashon pa mira kon nos ta yega na Hesus. Anto nos ta yega serka Hesus dor di aseptá. Laat mi pone asina aki, si nos wak bon e evangelio, wak, si bo kue por ehèmpel iglesianan manera Joyce Meyer, bo kue kue e otronan ei, Joel Osteen, Benny Hinn, TD Jakes, e gainan di Merka nei. Na Kòrsou bo tin Remy, pa ta iglesianan grandi, right? Iglesianan grandi, pero si bo wak bon. Hopi dje iglesianan ei di kon nan ta yen, pasobra e kaminda ta hanchu. Right? Anto yori ta fásil pa bo yena un iglesia pasobra bo ta prediká loke bo sa ke hende ke. Bueno, e hende ke prosperá bo ta prediká prosperidat. E hende ya tin deseo di biba ku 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 ke ke tin dos muhé bo ta bo ta mustr'é ku ya Abraham mester tin dos muhé. Mi ke men si Salomon mester tin mil. Ok, dus e ta ok. Bon manera dus esei souiso ta loke hende gusta tene. P'esei ta bisa den dos Timoteo kuater tres, pasobra e tempu lo bin ku nan lo no soportá doktrina sano. Dus hende no ke e doktrina bíbliko mas. Dikon? E ke algu, manera Beibel ta bisa, pa kishikí nan orea. Right? Dus e, e tin ora e kos ta muchu smal pa mi drenta. Right? Mi tin yen kos di laga, anto e no ke laga nada. Bo ke drenta ku tur kos. Alright, te asina leu e resumen ta ok, e ta, e ta. E ta komprendibel. Sí. Sí. Ke men un di e puntonan klave ta, ku nos a touch siman pasá, tabata ta ku e evangelio falsu di Satanas no ta hiba na arepentimentu kompletu òf un arepentimentu berdadero. Oke, arepentimentu, kiko kiko nos por komprondé bou di arepentimentu? Ta ta hopi importante Promé ku nos sigui, ki nos por komprendé bou di arepentimentu? Bo a skucha evangelio, bo a tende, anto ya, kiko ke men arepentimentu? Bo, na Ora bo. promé lugá mi ta kere, mi ta bisa un pida, bo ta bisa un pidada. Mi ta kere ku ora ku bo haña duele di Ya, lokualnan ku bo a hasi i bo ta repentí i bo ta Bo ta bai na pidi pordon i lucha pa bo no keda riba hasi e kos ei mas. E por ya, ta un di piká, pero piká ta hopi manera, so piká ta tambe ora ku konsientemente un por ehèmpel depende ki tipo di hende bo ta, bo ta rebahá un un persona anto pa bo ta un orguyo, esei ta un piká e ta tambe. Ora bo ta laga un persona sinti el e malu, ora bo ta hasi maldat kontra un hende, papia riba un hende, anto bo ta repentí dje kosnan ku bo a hasi, anto bo tin duele di nan, anto bo ta pidi pordon, anto pa bo lucha pa bo sali fi dje. Pa ami esei ta pika. Ya, ok, tremendo. Ada? Mi tambe ta kere ku arepentimentu ta ora bo ta bo ta sinti ku e kos no ta bon mas, anto bo ta arepentí di lokual ku bo a hasi, pero no di mente so, pero di kurason tambe. Anto hasi bo bèst pa no hasiel e kos ei mas. Pasobra pa arepentí ku gewoon si mi arepentí, anto mañan ku Dios ke bo hasié atrobe, esei no ta arepentí. Arepentí ta bai i no hasié mas. Repentí di kurason. Pidi pordon i no hasié mas. Sí, tremendo. Sí. Tremendo yes. Samuel, kiko? Sí. Ke men di sí, asina mes. Dus arepentimentu eigenlijk berdadero, dus evangelio ti babi nan, ta p'esei evangelio su standarte no por ba. Right? Dus mi no por presenta un mensahe ku ta, ku mi ta bisa e esaki ta fit E hendenan anto ya, e ora e hendenan ta keda kontentu, e hendenan ku skuch'é ta ok, bon, kra, mi tambe ke bin iglesia, bo sa. No, no tin, no tin, eigenlijk koe no tin nut. Right? E, e, e mensahe mester bai maneta, anto ta keda na hende si hende ta apsete. Right? Nos no tin ku, laga mi bisa Dios no a manda pa kumpra hende. Oh meneer, a bisa con e sweet talk. Gewoon el a manda pa predica evangelio de amor, maneta. Anto evangelio maneta, manera nos ta bisa hopi be, manera nos ta bisa na papiamentu, klai raspa. E hende ta dicidi awor, men di, e hende ta haña e mensahe. E ta komprondé kuantu Kristu stim'é, e ta komprondé kiko Kristu a hasi p'e, i awor e tambe tin ku entregá awor si e ke, si e stima Kristu i e apseptá bèrdat tur e kosnan ku Hesus a hasi p'e, anto yori ta yega un kaminda ku bo tambe tin ku hasi, nos tambe tin ku hasi un sakrifisio. Hesus a entregá tur kos pa e por salba nos. Nos tambe pa salba mester entregá tur kos. Right? Nos mester ègt hasi un entrega total. Bo komprendé? Anto e ora ei esei finalmente ta arepentimentu tambe. Ta manera Romano a splika, bo ta bo ta bo tin duele di e kos, di e piká. Anto bo ta yega na odia e piká. Right? Dus hopi be tin hende por ta ta apseptá Cristo pasobra nan ke bai shelu. Of apseptá Cristo pasobra mi no ke bai pèrdí. Pero e ta mesun kos ku bo ta kasa ku un hende, bo ta kasa kuné pa su sèn. Right? Mi ta kasa kuné si e hende ki ta miyonario, mi drecha kuné, mi kasa kuné kò drecha. Pero bo no a stim'é. Right? Anto ora ku bo no a stim'é hende ta yega un kaminda ku bo no ta sinti bo felis kuné apesar ku e tin tur e plaka i mundu. Right? Dus e e amor mester ta ei. Anto e ora ei souiso tur sobrá ku ta bini di mes. Bon, ne? Ta si mi kòrda un bia, hopi ratu ta tin mi a yega wak un film. De gai ta tin un mucha hombre ta ta yen sen. Gai ki ta yen sen, yen sen. Anto, di mes na skol tur e mucha muhénan tabata, tur mucha muhé ke freie. So nan sa ke tin sen. Bo wak pero e di no, e no ke paso e nan no ta real. El a, el a, el a, ya. E di nan no ta real. Anto ke el a hasi? El a bai un otro skol. Anto i nan a la drenta manera un gai gewoon normal, sa gewoon un hende ku no tin nada. Anto asina el a bai, el a bai, el a topa un muchu'e, anto e di ok, el a yega na namorá, nan a stima otro, nan a kasa ku otro. Anto ora el a kaba di kasa, el a mustr'é ku e ta miyonario ta. Ora eso e di, ora esaki ta real love. Bo por I e muchu be no a namorá kuné pa loke tin, pero sino pa loke ta. Anto asina Dios tambe ke, e ke pa nos namorá di dje pa loke e ta, no loke e ta bai duna nos al final, kayanan di oro, kiko kiko. Bo wende? No, e ke pa nos stim'é. Di bèrdat? Ok. Sí. Awor, nos a sigui e ora ei, mi sa si un ruman ke les'é. Bisa. Sí, un ruman ke les'é. Ya, si ruman ku ke lesa. Ma kere mi ta lesa, mi ta lesa ku Mike será, sorry. E evangelio eterno ta hiba na arepentimentu i na un tristesa òf un odio pa piká. Proverbionan ocho, diestres. E temor di Señor ta pa odia maldat, orguyo, arogansia i mal kaminda i un boka perverso mi ta odia. E ta e ta den armonia di loke Revelashon dieskuater shete ta bisa i Eklisesiastes diesdos diestres ta bisa pa nos teme Dios i dun'é gloria. Dos Timoteo tres, diesinku, I ku for di infansia bo a konosé e Skrituranan Santu, kualnan por duna bo e salbidoria ku ta hiba na salbashon pa medio di fe, ku ta den Kristu Hesus. Dieseis, Tur Skritura ta inspirá pa Dios i ta útil pa siñansa, pa reprendimento, pa korekshon, pa eduká den hustisia. Dieshete, pa e hende di Dios por ta perfekto, ekipá pa tur bon obra. Amen. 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 Yes, ke men di e ta e temor di Señor, si ta bon kla, ta pa odia maldat. Ke men di ku e nan nos tin ku yega, di nan e e pasobra e evangelio ora e wòrdu prediká e ta mustra nos kiko a buta ku Hesus a bai krus. Nos pikánan. E men si ta piká i be e piká no por keda eksistí mas òf por keda reina den nos kurpanan mas. Nos mester wòrdu e mester deshasí di dje. Dus, si ta esei ta loke mand'é krus, esei ta lokual ku tin ku kita ora ku nos apset'é. Right? Di mayor ei esei ta un arepentimentu, duele òf un tristesia òf odia den e kaso ki piká. P'esei mi a ta bisa na na dieseis, dos Timoteo tres dieseis, ku tur Skritura ta inspirá pa Dios, Dios a duna nan pa siñansa, pa reprendementu, pa korekshon, pa e hende di Dios por ta eduká den hustisia, pa e hende di Dios por ta perfekto, ekipá pa tur bon obra. Esei ta loke e evangelio ta hasi den den nos. Ok, e ora ei ta bisa nos, Dios ta deseá ku su sirbidónan awe ta prediká e doktrina antiguo di evangelio, e dolor pa piká, arepentimentu i konfeshon. Ok, dus a mira, dus e ta bisa Dios ke pa tin e sermonnan antiguo. Ei, e mester tambe ta un kos ku e enemigu ta trata na kita, esta sermonnan, temanan, estudionan ku ta hiba hende na komprondé nan estado, òf mihó bisa den, sí, nan estado pa hiba hende na arepentimentu, konfeshon, e ta e ta kita e estudionan ei. Ya nos no ta sinti nos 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 nesesidat, dus e ta laga gewoon ku tin estudionan dushi. Ok, dus es manera ta bisa kinan nos ke sermonnan antiguo, kustumbernan antikuá, dus nos bisa no ko nobonan ku tin awoki, sino es e e kosnan bieu, e palabra di Dios ku no ta kaduká. Ok, si. Bon, laga nos wak un parti mas aki, si tin wende ke lese. Isaías 4. Kon Dios ta spierta nos awe? Isaías 4, 1, Den e dia ei shete muhé lo gara un hòmber, bisando, Nos lo kome nos mes pan i bisti nos mes paña, solamente laga nos karga bo nòmber. Kita nos reproche. Kòrda, e blachi di figu ku Adam i Eva a tapa nan mes kuné ta representá hustisia propio. Dios mes mester a bisti nan ku kueru di karné, simbólikamente hustisia di Kristu. Génesis tres, shete i bintiun. Juist, dank. Ke men, kiko e e ta bisa? Den e dia ei shete muhé lo gara un hòmber bisando, Nos lo kome nos mes pan. Ok, dus nan ta gara e hòmber, pero kiko solamente nan ke? Laga nos karga bo nòmber. Right? Ke manera mi a bisa hoy, ta solamente kaya di oro nos ke. Riu di kristal. Right? Bida eterno. Eseinan. Esei ta loke nan ke. Pero aki bou nan, al final nan ke keda ku nan mes pan, mes bistí, ta solamente ta e nòmber nan ke. Ok, kiko ta e nòmber? Ok, nan ke e nòmber di Hesus. Ok, dus muhé ta representá lógikamente iglesia. Iglesia. Juist. Mesun koba ta e tambe dies bírgennan, sinku sabí, sinku bobo, e ta wòrdu simbolisá den forma di muhé, bírgen, muhé. Dios semper bai wòrdu referí na muhé profétikamente papiá ta iglesia òf e iglesia ta konsistí di hende. Right? So e iglesia no ta un gebou, e ta hende. Dus, E ta bisa e ora ei ku nan ke nan mes pan. Oke, Hesus a bisa, Ami ta e pan ku ta baha for di shelu. Right? Ami ta e pan di bida. Pan ku ta baha for di shelu, e maná ku a kai for di shelu. Pan ta representá tambe doktrina. Dus, pasobra den e santuario bo tin e mesa di pan, Pan, e Palabra di Dios, duna nos awe nos pan di kada dia. Este palabra tambe. Dus nan ke nan mes pan, nan mes doktrina. I e ta bisa tambe nos mes bistí. Ora e bistí, manera ku sta lesa abou, i manera sa kue den prinsipio, tabata e hustisia di Dios kubriendo Adam i Eva ku a peka. Dios kubriendo nan ku e hustisia perfekto di Hesus. Dus, nan no ke doktrina, nan no ke hustisia di Kristu, nan ke nan mes bistí, nan mes doktrina, solamente nan ke e nòmber. Right? Steven, esei Sí. ke men ku nan ke hasi nan mes kosnan? Sigur, sí. P'esei den e teksto promé, E teksto promé, sí, nos a lesa, ta bisa pasobra, dos Timoteo 4:3, e tempu lo bin ku nan lo no soportá doktrina sano mas. Ok. Al kontrario, pa satisfasé nan mes deseonan, nan lo akumulá pa nan mes siñadónan, pa bisa nan loke nan orea ku ta kishikí ke tende, i lo bira nan orea for di e bèrdat i bolbe na fábula. Oh, ya. Mire, dus e ta bin bek akinan mustrando nos ku nan ke nan mes pan, nan mes doktrina, nan mes siñansa i nan mes paña. Pasobra dikon? E paña ei, si bo no repentí realmente, bo no ta bai ei. Dus e ora ei ya, nos ke nos mes paña, nos propio hustisia, nos mes ta traha nos forma di salbashon, Simplemente nos ke wòrdu yamá kristian. Bueno, nos ke tin e nòmber, e fam. Nos ta haña kristian, nan rekonosé nos, ta sufisiente. Pero asina nan ta yega nunka wanera kaminda nan mester ta. Juist. Ya. Ta yega ei ta esei ta un engaño, no? Bo ta gaña bo mes. Sí. Ta e iglesia ku Steven ta papia di dje awor ate Ada, manera e iglesia grandinan ku tin hopi di nan, ku nan ta trese evangelionan manera e hendenan ke skucha i no trese e bèrdat presente. Sí. Sí. Esei ta mas fácil, bo ke yena, bo ke bo ke chòk bo iglesia ku hende, anto e ora ei Ya, bo ta duna nan loke nan ke, no? Bo hende, sowieso hende ke skucha ko'i prosperidat, kon kos ta bai bon, kiko, emoshon, tur e konai, anto yora bo ta traha ku tur e konai, emoshon, motivashon, anto e nan ta sigui bin. Alright? Pero Hesus mes, nan a bira bai laga Hesus. So nan te men no Hesus, Hesus di ya, mi sinta, mi ta presenta e berdad manera ta. Mi mi por bisa bo otro ko, anto ya, y hende bira bai laga Hesus. Ok, bueno, Galationan unu seis te ku nuebe ta bisa nos, mi ta keda asombrá ku asina lié boso a bandoná esun ku a yama boso. Pa e gracia di Cristo, pa un evangelio diferente. Realmente no ta un otro, solamente tin algun hende cu ta haci boso bira intrankil y ke troce e evangelio di Cristo. Dus hende ke troce evangelio di Cristo, anto ta bisa, ma maske nos of un angel for di cielo Lo a prediká na boso un evangelio kontrario na esun ku nos a prediká na boso, ku esei a maldishoná. Dikon? Boso ta bisa, Manera nos a bisa kaba, asina mi ta bolbe bisa awor, si kualkier hende prediká boso un evangelio kontrario na esun ku boso a risibí, lo e sea maldishoná. Oke. Dus, e ora ei, Pablo a atvertí e galationan ku Boso ya nan a bin ku un otro evangelio. Anto e dia sinki bon, kon boso a kambia e evangelio ku un algu otro? Bon, e mester bisa, mi, mi ta keda asombrá ku asina lihe boso a bandoná esun ku a yama boso pa e grasia di Kristu. Samuel ba. Sí. Nos a mir'el, nos ta un evangelio tin di salbashon, unu. Un Bijbel ta presenta, un camino tin. Right? No tin mas cu un. Ok. Romano kier ese? Romano 1, 16. Romano 1, Pastor. 16. Sigui nomada. No, bai no, Shel. Pasobra mi no tin bèrgwensa di e evangelio, pasobra esaki ta e poder di Dios pa salbashon pa tur ku ta kere, pa e hudiu promé i tambe pa e griego. Pasobra den esaki e hustisia di Dios ta keda revelá, di fe pa fe. Manera ta pará skirbí, Ma e hende hustu lo biba di fe pa fe, pa medio di fe. Diabel sa bon bon ku e evangelio aki si si e wòrdu prediká korektamente, manera Beibel i spiritu di profesia ta bis'é, e evangelio aki lo transformá bidanan pa medio di fe i pone hende den e estado salbá, kla pa biba ku nan Salbador. P'esei e ta brua e evangelio for di salida, pa bo no eksperensiá salbashon. Yes. Amen. En ben e ta bru'é lantando diferente denominacion, diferente iglesia, diferente hende ta bisa yinko, i ora bo yega na iglesia di Dios mes tambe e ta influencia hendenan pa bisa otro ko. Amen. Al final ta ègt ègt bo mester guiá pa e spiritu. Hou bo drenta e kaminda korekto. Right? So ta hopi, laga mi bisa sinti, hopi kaiman na bo kirin. Oe, si un boka faya, otro ta kue. Ke men di e ta e ta sin enemigu ta trantu. Pablo a bisa, e no tin bèrgwensa di e evangelio aki, òf di e bon notisia, e bon nobo aki, pasobra esaki ta e poder di Dios pa salbashon pa tur ku a kere. Ke men via òf atraves di e mensahe, evangelio, hende por aseptá i finalmente nan por salba. Ok, no en eso, den òf atraves di evangelio, e hustisia di Dios ta keda revelá. Hustisia, e bèrdat, e lei di Dios, ta nos ta ward'é pa medio di fe. I hende hustu ta biba pa medio di fe. Ta p'esei bo ta wak, p'esei manera mi a bisa bo ei, bo ta wak un di e kosnan, un kaminda ku bo ta rekonosé ku un evangelio ku ya un hende ta prediká si e ta korekto òf nò, ta ku ora bo tutsi pa medio di e, e ya, souiso pa medio di e Palabra di Dios i tambe pa medio di e lei. Si e hende ta ninga Dios su lei, mas si ta un dje preseptonan, un dje mandamentunan, ya bo sa kaba ku e ora ei e no ta e evangelio korekto, falta ko. Right? Bo mester alsa Cristo halsando su ley. Tur dies. Right? So e ley ta hiba nos na comprende kiko ta piká. Ok, tin mas ruman ku kier lesa? Judas unu, kuater, Pasobra sierto personanan a sluip drenta sin ku ningun hende a ripará, esta, esnan ku for di hopi tempu kaba a wòrdu destiná pa e kondenashon aki, hendenan impio, kendenan ta kambia e grasia di nos Dios den libertinahe i ta nenga nos úniko Maestro, e Señor Jesucristo. Juist. Nos a mira ke men sierto personanan a sluip drinta. Mira ku enemigu ta traha dus. E ta bisa semper, ya, if we cannot beat them, we must join them. Dus, esei ta un dje formanan ku el a traha, ta dor di drenta, meskla, kambia. Bueno, eso foi paden e tin mas sukses, no? E ta bira mesun kos, e ta bisa, ok, mi ke destruí, pero ora mi destruí mi ta hasi manera, ok, mi tambe ta un di boso, boso ta apseptá mi, boso ta halsa mi. Mi bisa, bon, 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 bon mucha hòmber. Dam, pero ora bo ta dre, e ta drenta ku e pensamentu di manera mi subi, yega kaminda mi ke yega, mi ta kambia. Right? Enton bo no ta verwachta di paden, bo ta verwachta djafó. Pero da e ta, e ta traha tantu paden komo pafó. Right? Dus e ke ta bisa ke nan hende nan a sluip drenta sin niun hende ripará. Ta kina hasi? Nan a kambia e grasia di nos Dios den libertinahe. Ta men inside job. Kambia kos djaden. Ai, dus esei Bijbel ta bisa nos. Felo, no? Mi rumannan, ora bo mira tur e konan aki, e ta bisa, e, e, tur e konan aki tin konta hasi man na kabes. Ja. Ok, bo ta wak ta bisa nan, muchos se preparan, sorry, mucho, hopi ta para riba nos púlpitonan ku e antorcha falsu di profesia den nan man. Ke men di esei ta pa bo sa ku tin hopi ku ya, laga nos bisa sisaña, eh, dus yerba shimaron bagas, si. Anto ku si, ku tin e antorcha, ku tin e e falsu evangelio predicando for riba púlpito. Dus tur eseinan bo mester toets, ta p'esei nos mester hendenan tambe ku ta, osea, hasi orashon i studia pa nos mes. Ai pa ora kosnan bini bo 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 por toets e, bo ta bisa no e kos aki, mi laga mi double check e pasobra tin un konta kuadra aki. Right? Dus nos mester hopi bibu, nos mester bei di e konan ku e enemigu no ta drumi, nos tampoko no por drumi. Right? Hopi alerta. Ok, en esei. Uh, sí, e ta sigui bisa ki nan, nan a perde di bista e berdadnan distintivo pa e tempu aki. Nan no sa unda, no, no sa unda nan pasonan ta hiba. E pista di e berdad ta wòrdu hañá hopi serka di e pista di eror. Ok, e ta sigui bisa, i tur dos pista por parse unu pa e mente. Bo mira, dus e bèrdat, e eror ta kana asina asina serka di e bèrdat. Kasi bo no por distinguí esakinan for di otro. Kasi E bo no por par distinguí. e ta e ta e ta nifiká e e palabranan ke men di e manera ku kada un hende ta tresé dilanti. Dus e bèrdat i e mentira. Sí, e ta duidelijk. Sí, dus bo ta pa e ta mene un shen florin falso. Ya, bo ta bañ'é ku bo no ègt put'é den lus, bo no machik'é, bo no wak bo ta bisa ey wanta un ratu, bo no sa ku ta shen falso mes. Bo ta koba pasobra e ta e ta si, e parse e bèrdat no. Manendo, asina tambe den e e parti spiritual, manera shen florin falso ei, e parse bèrdat. Mesun koló, mesun para, mesun kos tin skibí, pero ta dor ku bo konosé e bèrdat bo ta bisa, ey wanta, tin un ko kuadra ku e sona. No, no. Mira, nan ta kana basta pareu. Ok. Dios su amor por salba hende, por salba hende, ta bai mas ayá ku religion. E bèrdat ta ku e bèrdat, òf salbashon, a bin for di Jerusalèm, esta for dje hudiunan. Pero e hudiunan no kier a dil, por ehèmpel, ku e samaritanonan. Nos ta kòrda Juan kuater nuebe. Hesus mester a kibra e barera ei dor di bai prediká e evangelio eterno na e muher aki. Dios a kambia e mentalidat di e religion aki i duna nos Su mente, kual ta e mente di evangelisto, estilo movimentu ku su versíkulonan einan. E meta di Hesus ta pa e evangelio por bai pa tur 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 hende. I esei diabel sa bon bon. P'esei e no por stòp'e kompletamente, pero e por korumpí sí e mensahe pa e kambia e bèrdat pa un mentira. Ai, ke men ta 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 ruman ta tin un guera nos ta aki. Bo pero bo no ta mir'é ku wowo, eh. Pero ta un guera ta hasi. Ke men bo tin Dios, su angelnan, Spiritu Santu, Hesus, tur ta traha pa salbashon di hende. Pero e enemigu ta traha souiso kontrali. Alright? Oké. Ta sigui bisa, Un evangelio robes nunka por riba na e eksperensia berdadero di hustifikashon pa medio di fe. Klaro, ke men, si mi prediká, por ehèmpel, ku lei ta klabá na krus òf un parti no ta vigente mas, etsetera, kon hende por eksperensiá hustifikashon berdadero? Kon e por yega na un deskanso spiritual? Right? Dus e, e pa hende des, un descanso mes e tin ku aceptá i warda e, e mandamentunan. Ok, ta sigui bisa, lógicamente no tin santificacion pa medio di fe i muchu menos glorificacion. Amen. E parti ta hopi importante, e hustificacion. Cual ta bo comienso, nos comienso, anto despues cana drenta santificacion y finalmente glorificacion. Si fe ta e prome paso, nos dal e robes, nos un por haña e di dos, te pa nos haña e di tres. E ta den un secuencia. Bo comprende? Yes. Ok, kiko mas e ta bisa nos? E ta bisa, e teologia moderno ta siña nos ku e hustifikashon ta ser deklará hustu i hasimentu hustu ta bini mas despues den e proseso di santifikashon. Esei ta robes. Pues realidat ta ku nos a wòrdu hasi hustu pa e hustisia imputá di Kristu. Imputá klaramente ta nifiká mas ku un deklarashon legal. E hustifikashon ta hasi e pekador hustu interiormente i ta deklará nos hustu legalmente. Ok. Awor, laat mi pone asina aki. Wak, fuera bo apseptá Kristu, despues bo promé, e ta bisa bo pa medio di fe e ta. Ke men di ferbapsa di Hesus, bo promé paso e hustifikashon, bo ta bai ta tin ku dependé konstantemente riba dje. Ke men kòrda bon, nos tin un naturalesa malu, tòg? Nos naturalesa ta malu, nos tin e naturalesa di e naturalesa pekaminoso, esei ta kita te ora Hesus bin. Right? Men di nos ta keda ku e naturalesa ora nos apseptá Kristu, p'esei e lucha ta keda entre, i nos tin un keda skohe entre hasi boluntat di Dios, sí òf nò, esei tambe ta keda, pero ora nos ta den Hesus nos ta keda haña di Su grasia pa keda biba dia a dia pa medio di fe den Kristu Hesus, teniendo na Su mandamentunan. Ke men apesar ke ta deklará bo asina e hustu legalmente, ok, e ta e ta transformá bo tambe pa bo por biba eigenlijk e e e bida. Right? Dus e ta e ta na bo un mente spiritual. Oké, ta komprendibel e tekinan? Sí, ruman Steven. Sí. Juist. Pasobra Dios ta hasi algu interior. Bo manera ta, e ta, e ta cambia bo manera di pensa. Pero lógicamente bo mester haña evangelio korekto. Si no ya bo bo ta wòrdu siña ku bo por hasi tur kos. Anto bo ta kere hasi tur kos men kos ku bo ta ta promé. Ok. E ta sigui bisa, E pordon di Dios ta ser deklará, pero e ta mas ku simplemente esei. E ta reklamá transformashon i renová. E ta un kurason nobo limpi, kreá dentro di nos. Esaki no ta santifikashon, esaki ta e parti di pordon, esta hustifikashon. Hustifikashon ta transformá nos na e mesun momentu ku e ta deklará nos hustu. Kaminda David a bisa, Krea den mi un kurason limpi, o Dios, i pone un spiritu rekto den mi. Men David eigenlijk a eksperensiá su su kontesta riba su orashon. Ok. Dus, anto ya, nan e pone asina aki. Dus e pordon ku Dios ta hasi ta ser kompleto. Ok, kreando un kurason limpi dentro di nos. Ok. Awo, bo sa manera loke Dios ta hasi ta manera, bo sa ta manera reset bo bida. Right? Ke men, bo sa manera ora un kos bo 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 reset e kos ta kuminsá helemaal opnieuw. De kos ta kuminsá nobo. El esei ta loke Hesus ta hasi, reset. New start, komienso nobo. Awor nos ta bai kana bo, pero awor nos ta bai kana den spiritu. Reset bo. Right? Ok. Anto di mes, ora ke reset bo, bo tin ku keda kana guiá pa su spiritu, sino bo ta bole kai atrobe. Ok. Nos tin keda kòrda tambe ku nos kaida ta JP, eh. JJ, JP. Pero si bo keda den Hesus, bo no ta, bo no ta dal abou, se ta duna bo forsa pa para. E ta bisa, Pasobra, un Korintio un 30, dor di dje boso ta den Kristu Hesus, kende a bira pa nos sabiduria di Dios, i hustisia, i santifikashon, i redenshon. Mira e hustisia, hustifikashon, santifikashon i redenshon kual ta para pa glorifikashon dan. Ok, tin otro hende ke lesa e otronan? E otro kuaternan? Sí. Hebreonan 12, 14, Steven? Sí, sí, sigui bai. Aspirá pa tin pas ku tur hende i santifikashon sin kual ningun hende lo no mira Señor. Juan 17, 17, Santifiká na nan den e bèrdat, bo palabra ta bèrdat. Un Pedro dos, nuebe, Ma boso ta un rasa skohí, un saserdosio real, un nashon santu, un pueblo pekuliar, pa boso por proklamá e alabansanan di Esun ku a yama boso for di skuridat na Su lus maravioso. Levítikonan 11, 44. Pasobra ami ta Señor boso Dios, konsagrá boso mes anto i sea santu, pasobra ami ta santu. I no hasi boso mes impuro ku ningun di e kosnan ku ta kriul, kriul, ku ta kriul den otro riba tera. Sí, nan ta kruel den otro. Ta kon a skibí asina, pues asina ta den Bijbel. I ta Sí. kruel riba. Sí, mi ta Ta kere ta kruel ke men di. Men bo sa manera ta oh, lora den otro manera sí. bichinan. Sí. E ta bisa yo rei aspirá pa tin pas pa tur hende. Ok. Ken e santifiká nan den bo bèrdat, òf e santu, un nashon santu, òf hasi santu, òf sea santu, ami ta santu, e parti ta hopi importante. No mene? Parti ta hopi importante pasobra e e ta sigui despues. Ke men di boso no ta djis, ok, Dios a pordona bo, ok, bo a risibi hustisia di Cristo imputá. Ok, e ta hasi bo hustu. Ok, su hustisia ta bin konta pa bo, no ta ku abo ta hustu di bo mes, sino ta su hustisia ta hasi bo hustu. E hustu ku shelu ta aseptá anto. Right? So e demanda ta muchu haltu ku nos pa nos yeg'é riba nos mes. Nos mester di algu pafó di nos ku ta Kristu pa bisti nos ku e hustisia. Anto awor ku bo ta empoderá, dus awor ku bo ta bo tin e power ei, bo bo ta bai biba e bida awor, awor e santifikashon ta start ku ta un kresementu, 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 un halamentu mas seka, mas seka, mas seka, mas seka di Hesus. Transformashon, mas, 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 mas mi ta bin parse Hesus. Tin koi tur dia. Tur dia nos tin di keda grow in Christ, grow in Christ, grow in Christ. Pa nos yega manera Pablo ta bisa na e estatura i e midí di fe òf di un hòmber i muher den fe. Right? Santifikashon, importante. Nos ta bisa, i santifikashon sin kual, Hebreo 12, 14, ningun hende lo no por mira Señor. Bo no por mir'é kon ku ta. E proseso ei tin ku tuma lugá pa, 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 bo sa, pa nos, nos bisa asina, di manera e alfarero, e tin ku forma bo pa bo bira uiteindelijk e pòchi di klei. Of e loke sea ke forma bo den dje, e vas, e pòchi, e loke sea. Right? Ok. E ta bisa dos Korintinan 13, Sin ku saminá boso mes si wak pa wak si boso ta den fe, den e fe, saminá boso mes òf boso no ta rekonosé esaki di boso mes, ku Hesukristu ta den boso, a ménos ku di bèrdat boso a wòrdu desaprobá. Ok. Dus, nos mester wak si nos ta den fe. Awe, si, si, si rekonosé unda nos ta, anto manera ta bisa ki nanan den Jeremías, Dios ta un Dios ku ta buska, e no ta rechasá, e no ta bandoná, asta ora ku nos ta rebelde kontra dje, e ta sigui stima nos i sigui buska un forma pa uni nos di nobo kuné. Jeremías 31, 3, For di leu ayá Señor a paresé na dje bisando, Mi a stima bo ku amor eterno, p'esei ku miserikòrdia mi a hala bo. Ok, anto e parti ki mi ta gusta, e ta bisa, Ora ku mi mira mi mes, mi no sa kon mi mes, kon mi por salba. Pero ora ku mi mira Kristu, mi no sa kon mi ta hasi bai pèrdí. Ya mi mira ta danki na Hesus ke men di ku ku nos por salba tòg. Mi bula esakinan. Ok, ok, ok. Oh ya. Su wanteta akinan. Mi bula ripitié, ora ku mi mira mi mes, mi no sa kon mi por salba. Kon mi ta hasi salba? Pekador manera mi m'a primiti awe faya mayan. E m'a bisa mi no ta hasi koki mas, mi ta hasié tòg. Kon mi ta hasi salba? Mi bisa, Señor, mi no por no. Koki ègt mi no por, m'a purb'é en ta bai. Pero ora ku nos wak Hesus awe ku su man di stretch pa lanta nos for di e lodo ku tin bounan di piká, anto mi bisa wak e amor di Hesus ei, anto e ora mi ta kere tin speransa tòg. Anda ròn ròn la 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 mi purba ku Hesus mes, te te so a sobra mi. Anto Hesus awor ta bai siña nos kon pa ta un vensedó manera e ta un vensedó. El a pasa riba e mundu aki, pasa dor e tentashonnan di Satanas, vense tur. Ok, ke palabra di Dios, pa medio di fe den su Tata, vense tur. Ah, mata e ami den dje, hasiendo e boluntat solamente dje Tata. Úniko forma e por a make ta di laga su mes kai i halsa su Tata, right, ku ta den shelu. P'esei el a siña orashon tambe, Nos Tata ku ta den shelu. Siña nan kon pa hasi orashon. Ke men, Señor ei awe. Mi ta kere ta duidelijk awe tambe ku apesar ku e por parse difísil, Hesus su amor ta mustra nos ku ta posibel. Manera ta bisa den den si mi ta era ta si Mateo 19 kaminda e hóben riku nan di ok Señor kon hendenan kon un riku ta hasi salvo? Hesus di ya pa hende esaki ta imposibel ma pa Dios tur kos ta posibel. Right? Ok. Sa si tin observacion, pregunta. Tabata hopi bon spliká, ruman Steven. Yes. Komprendibel. Ok. Tremendo. Sí. Jullie no a... Juist. Wanneer ta bon pa nos sa. Úniko kos soba nos di apseta Kristu. Kana ku ne henter e kaminda. E otro lès nos ta bai deal mas ku e parti santifikashon. Una bes ku esaki ta duidelik, nos bai deal ku santifikashon. Juist, e proseso ku ta sigui despues di apseta Kristu. Tambe ta hopi bon pa nos studi'el, pa nos sa ke ta kome i bebe, kiko e ta. Kon tin ku kané, Beibel ta mustr'é, anto nos ta bai studi'é tambe. Bon? Mi ta kere Bon, Steven. Sí. Bueno, laga nos hasi orashon e ora ei. Tata Santu, nos stima bo danki awenochi, Señor, pa bo palabra. I segun ku nos ta studi'el, danki Señor pa bo mensahe evangelio ku ta poder pa salbashon pa tur ku kere. Señor, p'esei yuda nos pa nos por gara tene un evangelio berdadero, asina nos por haña un speransa den e mundu aki ku tin salbashon pa nos ku I atraves di Cristo Jesus nos por salba i tin speransa pa nos sin. Apesar ku e kaminda por ta parse difísil, smal, pero nos sa, Señor, ku ta esei ta e kaminda korekto, Señor. I yuda nos kané tambe te na final, pa asina ei nos por topa kara a kara ku nos Señor Jesucristo, nos Salbador. Danki Tata, nos ta pidi den nomber di Cristo Jesus. Amen. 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 Yes. Danki pa les, hermano Steven. Yes, blessings.